No, na the man don pull. Wait, if I get there, I get pass six. Wait, see, eh? I get pass six. I get the long, long one. I get all thing. Ask this man. Ask him. I get pass you. I get pass you. Drinks with Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, Two Drinks with Lady T. It's your sister, your friend, it's your girl. If this is your first time, you just did a post for YouTube, or you just come across this our channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime I post video. Yeah, thank you so much for coming around again, and God bless you. For this our channel, na tori na we dey talk, and na pidgin English we take dey knack our tori for here. We no just dey here to talk talk, but if you share this video, together we go save someone today. So my people, we still dey on this topic, the dead body wey say if the person wey be say e give her RIP no come out, she no go gree make dem bury am, that the person must confess by fire, by force. Because I tell una say any update, I go dey bring am dey come. For people wey be say una watch this video for the first time, una no know how the tori take start. Na one beautiful lady, na the lady na una dey see so, very beautiful, black beauty. Una see how she fine. Dem come dey look for her, dem no see her. This time na Ramadan time. Dem find her sotey nowhere dem no find this lady go, dem no see her. After some time, na dem come see say dem dump her body for corner. So the person wey see the dead body, e come invite Eke people to come see. As Eke people reach there, dem come discover say the most important part for her body, dem don take am comot. So Eke people come say dem no go give the family the body until dem do investigation to know wetin really happen to her, who go do her this kind thing. And couple with say that time na during Ramadan time. So after dem don investigate and all that, dem no see anything. Then dem come finally release the dead body to the family. Dem come say make dem go bury her. This story wey I dey talk so, na Sierra Leone e for happen. So e be like say for Sierra Leone, if person die, dem first carry the person go house before dem carry the person go cemetery go bury. So na so dem do to her. Dem come first carry her go house. The time dem come say make dem carry am go cemetery, make dem go bury am, the body say lie lie, e no dey move. You know say we Africa, we dey believe say once coffin no fit move like this, e get wetin dey happen. As the undertakers dem carry the coffin, e reach one particular house, e no gree move. E begin dey direct dem say make dem go inside that house, make dem go inside that house. The undertaker dem try, the thing dey move dem. As e move dem, dem enter the house, the thing go stop. If dem wan comot, e go turn, turn, turn. For people wey never first watch am, make una watch am small again, then we go come back. So, look how they go, don go corner, corner. Look am, look am, look am, look am, outside come, you see outside come, you see outside come, na the other corner e come so. See am, na the other corner e come so. Na the other corner e come so. As e was that, just go steady. As e expose. Papa God will tell you thank you. Papa God will tell you thank you. You don go na corner back. So una don see am. So after e follow front, dem come say okay, make dem carry am comot, make dem follow another corner for where e still direct dem go the same house for the backyard. Na una see wey dem dey shout say e don still go the same house, but this time na the backyard na e still come follow. Dem do, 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 the undertaker sef, dem come tire, dem come leave the dead body for ground for there. The domot back, e don cancel. The man say they go not die. The man in the mouth, he say they go not die. You don see am? The man in the mouth, he say they go not die. He say they go not die. You don see am? Don put am back, don put am back. Don put am back. No gree, no gree. No gree, no gree. Now, Now dem dey beg people for throat, people no dey gree again. So all man don tire now. All man don tire for throat, all man don tire for Akwa. So the coffin na im dey, na im dey. The man in Idumota, the coffin dey. Now nobody dey gree again. All man don beg, all man, nobody dey gree for go. All man don tire. All man don gaze, don gaze see the thing. Wey you see? You see for kill the coffin, motor man for money, no fine. Na one of Nigeria film, act today na kill one of Nigeria film. For kill the coffin, motor man, no fine. Kill this man for nothing. For nothing, they kill am for nothing. Wey you see now? For nothing, they kill am for nothing. For nothing wey they kill am, look at, look at, look at. Those are past 5, 10 na ya so. Over that day, that community, they no do anything. Na that compound and that coffin, na dem your face. The coffin no gree comot. The undertaker say they don tire because they no know wetin they want. Community people, they come dey vex. They come say something really dey wrong, that they no agree make they just force this dead body bury like that, because some people come even dey talk say make they beg the dead body so that e go go cemetery. But some say no, they no fit beg am, that she want make the person confess, and that person must confess. So community people come hold their ground, say that person must confess. They come tell security people say una must do una work for this one. So then security people come say, okay, if na wetin una talk, we go investigate again to see wetin really happen. And that particular house wey be say the coffin dey always dey direct the undertaker to go, na politician na get that house. So dem come dey say as e be say na politician, maybe e don use am for ritual, because you know say Africa, me I think say na only my country this thing dey happen, because we believe say many politicians, no be only say we believe, so don confess. Many people don still confess, dem say if dem wan enter post like this, dem dey always dey do ritual, and dem dey always dey use people part of body dey do all this ritual. So before dem dey enter, so na wetin dey happen for Africa, because many people don confess dem. So dem come dey feel say as this man na politician, and according to how dem take tell me, dem say Sierra Leone go soon do election again, that e dey prepare for election. That's why e use this girl for ritual. They allege, we put am allege, because we never hear the man confession now. The community people come say they need to hold the man. Na the man na una dey see here so. Community people come hold their ground, say as far say this coffin e dey enter this house, and this same house na this politician dey, and very soon they go go for election, probably e don use this girl for ritual. So for that reason, security people must ask this man question. They must put this man for Kirikiri, make this man confess. According to the community people, they say if Eke people no carry this man, they will never rest. And really, Eke people come come, they come carry this man. The community people, they come dey happy, and they come carry this man. They go Kirikiri. When I watch the video, they will come back. No, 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 no action again. The patient. The patient. No, no action again. No, they do nothing, mama. They do nothing. Una go around there. Una go man the up there. Nothing. They no dey do nothing. They no dey do nothing. I want to imagine they do nothing, Adam. This normal. This normal. The man dey push. Na red clothes. So as we dey talk now, the man dey inside Kirikiri. So we never hear, or I never hear any confession wey the man take confess say na he use this lady for ritual. So na allege, na we still dey talk am say they allege say na this man na he use this beautiful girl for ritual purpose. Although the coffin dey direct to this man house, na real truth, this man use this lady for ritual purpose, na only God na know. And I know say as he dey inside that Kirikiri for there, If the security people do their investigation very, very well, dem go fit know whether na this man hand clean or e hand no clean. I wish every dead body go fit dey fight this kind fight wey this beautiful lady fight so. I believe say before anybody go even try say e wan give somebody RIP, e go first go think am. This lady, she really fight better fight. Even at her death, she still fight a good fight. I pray that her soul will rest in the bosom of Almighty God. And I also pray that God Almighty will give the family the heart to bear this great loss. People, na the update na be this one wey I carry come. And you wey dey watch this video right now, and me wey be say I dey make this video, I pray that may any bad politicians, may any bad people, may any bad relative or anywhere, anybody, make e no use us, our children, our family for ritual purpose, in Jesus name, amen. Because people wey dey use people for ritual, dem dey give the person the kind die wey be say nobody ever pray for. Because we all know say one day everybody go die. But to come give person untimely death is very bad. And not only say you give the person untimely death, you come remove the important part wey dey for the person body, is very bad. I use this opportunity to beg anybody, whether you be politician, whether you, because no be only politician, some people dem dey use am for money. Whether you be politician, whether you be anybody, you get that heart, you get that mind to say you no fit go find work, you dey find person wey you wan use for ritual, please, make you change your heart, change your mind, because people wey don do am, dem no go tell you truth. Dem dey live in bondage, they are living in pains. Dem don enjoy the money, dem don enjoy it, but dem will not tell you truth. So it is better you make your money in a good and genuine way, so that if you dey eat am, e go dey enter your body. The most important thing for this life na peace. When you have peace, you have everything. When you have all the wealth, all the mansions, the expensive cars, when you don't have peace, you have nothing. So if you know say you dey plan to wan use somebody for ritual and you dey watch this my video, remove your hands, remove your hands, because karma will come knocking at your door one day. Shame and disgrace will always be your portion if you do that thing. It's very bad. So my brothers and sisters, no put your hand for such thing. So anyway, I'll stop this video for here. I don't know what you think. Drop your opinion down there. Your opinion is very, very important. And if any updates dey say as this man dey inside Kirikiri, say the man confess, I will always come here to come tell una say he confess o or he no confess. I want to say a very big thank you to my Sierra Leone friend wey be say he carry this matter come for me. Thank you so much, and God go bless everybody, both people wey go watch this video later and now. Thank you, and I appreciate you all for all your support on this channel. We are not here to talk talk. If you share this video, I believe you're going to save someone today. And if you have not subscribed to this our YouTube channel, consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we land video for here. Bakam. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anywhere you call me, I dey there for you. True Dreams Bright Life with Lady T. See you on my next video. Ciao, ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will see you through. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams.